Асхыс аймағындағы Калинин школазында пасталығ класстар ӱгренҷілері аразында андағох хакас тілінҷе олимпиада иртче. Анда пастағы класстаң тӧрт классха теере олғаннар араласчалар. Олар пасхаларының хыринда пос тілін чахсы пілчелер. Пу марығларда чахсы чиде кӧзіткен пала муниципальнай марығларға сығар. Пасха школалардағы олғаннарның пілізінең сынас кӧрер. Ӱгретчілерге чылдаң чылға школа килген палаларны хакас тіліне ӱгредерге сидік полып одырча. Иң пастағы сидіксініс пу палаҷахтарның іҷе-пабалары пос тілінең чоохтас полбинчатханында. Іҷе-пабалар хакас тілінең чоохтасчатхан полған полза, палалары даа чоохтанҷых. Школа килген палалар, кемнің семья сӧбірелерінде хакас тілінең чоохтанчалар, оларға хакас тілі ниик пирілче. Пасха палаларның аразында. Кем хакас тілін пілбинчелер, испинчелер, чуртабинчалар ол тілінең. Я, тіл кізінең хада чуртирға кирек. Школада ла тӧреен тілге ӱгрен полбассың. Пу марығда араласчатхан палалар аразында ибде пос тілінең чоохтасчатхан палалар парох полтыр. Ол тӧртінҷі класстың ӱгренҷізі Максим Черпаков. Мағат ӱгренчем «Ударник». Хакас тілінең хайди ӱгренчезің? Мағат, писке, тӧртке. А ибде тадарнаң чоохтасчаң ба син? Но. Кемнең хада? Прайзынаң хада. Син класста прайзынаң мағат хакас тілін пілче тирге чарир ба? Чарир? Но. Мин анда пір хакас пілчем. Чалғысхан? Но. А класста нинҷе пала? 23, 24. Арса тӧртінҷі ле класста мындағ кирек. 23 ӱгренҷі аразында хакас тілінең пос чоохтасчатхан пір ле пала. Парчабыс пастағы классар. Мында олғаннарны тӧреен тілге ӱгретче Хакас Республиканың саблығ ӱгретчізі, 43 чыл школада тоғын салған ӱгретчі Дора Прокопьевна Кочелорова. Аның прай даа хакас палалары ӱгренчеткен клазында арса ибде пос тілінең чахсы чоохтасчатхан ӱгренҷілер пар. А мында минің пір оолах пар, Витя Тахтобин, ниме, ол оолахтаңар піди хынығ ниме сағынчам. Мин тоғысха килчем, анаң пір ипчі, кічіҷек палаҷах сидін килче, пеер алдыра садиксер чізе. Иккелең парчалар, пос ла тілінең чоохтасчалар. Анаң мин тим, йо, тим, пу палаҷахтың тіліҷегін пірдее ардатпазарчам, хайдағ иптіг пала сых парар. А мин аны даже, ниме, хайди сизінмеем дее, ол пала минзер килді ӱгренерге. Ікі толдыра класста ікі ле пос тілінең чоохтасчатхан пала. Пасхаларын іҷе-пабазы полызии чох пос тіліне кӧніктір поларлар ни ӱгретчілер.